Инстаграмҥа эмиэ аһаҕас эфиргэ биһи билигин эмиэ үлэлиибит. Онон бары эйгэннэн көрөр көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги биэрэбитигэр WhatsApp нүмердээхпит 8914 279 22 62 нүмергэ эһиги дьиэтэгитин күүтэбит. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппытыгар бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп уонна биллэн турар тустаах хоруйулуоххут. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын туйгуна, ырыа айааччы, ырыаһыт Николай Андросов. Николай үтүө киһини. Үтүө киһини. Оттон күүтүүлээх, кэтэһиилээх көрсүһүү буолла, көрсүбэтэхпит тараатта курдук. Оттон төһө долгуйаҕын оттон бу аан бастакы онлайн кэнсиэриҥ буолан яха? Оттон мин прямой эфиргэ элбэхтэ таҕыстаҕым дии. Онтон бу таһырдьа маннык беседкаҕа эн хандар интэриэһинэй баай. Оны хандара сөрүүн соҕус. Оттон дьэ биле таҥнан аай олоробут. Аха, халлаамы хайдах олорорун биһиэттэн көрөөччү биһиги кытары киһи долгуйдаҕына ыллаатаҕына янтуйбут ааһыаҕа. Оннук. Онон дьэ биһиги умнуохпут диэммит. Онон бүгүн киһи биэхэ сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй истиҥ киэһэ эһигини көрөөччүбүтүн күүтэр, онон биһигинниин бииргэ буолун диэн баргытын ыҥырабыт. Онон Николай, бастакы бэлэхтиир ырыабыт биһиэнэ ким диэн буолар? Бастакы ырыа, манна бүгүҥҥү эфиринэн туһанаммын барыгытын саас кэлбитинэн, бүтэн эрэринэн, сайыммыт чугаһаабытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Халаас күннэр үүммүттэринэн. Уонна бу эфирга кэлэн бараммын урукку ностальжия ырыаларбын ыллыы сатыаҕым. Көрөөччүлэр ону кэтэһиилэрэ буолуо диэхиннибин. Онон тымныы баҕайы тарбахтарбыт тоҥоллор онон ыллыы сатыахпыт. Оннук аха. Ото билигин дьэ биһиги бүгүҥҥү кэнсиэрпитин арыйар ырыабыт Сүрэхпэр оҕо хаас диэн. Сүрэхпэр оҕо хаас диэн биир дойдулааҕым Танда кыыһа Ольга Лыткина тылларыгар суруйбутум. Бу ырыаны оҕо сылдьаммын, оскуолаҕа сылдьан суруйбутум. Ону ыллаан иһиттэрбин. Ото хоһоону ханна кэбитэй? Хоһоонун миэхэ оччолорго WhatsApp иһин хуатынан почтанан конвергэ хорук кэлбитэ онно. Баһаалыста бу хоһоон суруйабын онон маны көрүөн дуо иин диэн ырыа айар эбиккин диэн улуус иһигэр биллэр былаайа. Онно хоһоон кини хоһоонноро икки ырыаны айбытым. Онтон бүгүн биир ырыаны ыллыаҕым. Дьэ. Сүрэхпэр оҕо хаас. Төрөбүт алаас ыҥырар угуйар Атыҥнахары сипсийэ көрсүһэр Алыптаах алаас аргыстаах бүгүн Оҕо саас түгэннэрин мин санаан кэллим О кыра сылдьан мин мэник да эбиппин Аласпын эргийэ сүрэрим Сүтүө до сүрэхтэн оҕо саас күннэрэ Лыхтарда хонулар сибэккилэр Оо, лыхтарда хонулар сибэккилэр Дириҥ да санаа дууһабар охсуллар Төннүбэт сыллар иэйиилэринэн Ааспыты санаан мин эйиэхэҕэ кэллим Урукку кэрэни эргитиэхтиэрим О кыра сылдьан мин мэник да эбиппин Аласпын эргийэ сүрэрим Сүтү до сүрэхтэн оҕо саас күннэрэ Лыхтарда хонулар сибэккилэр Лыхтарда хонулар сибэккилэр. алаас Ыҥырар угуйар Хатыҥнаахары Сипсийэ көрсүһэр Алыптаах алаас Аргыстаах бүгүн Оҕо саас түгэннэрин Мин санаан кэллим О кыра сылдьан мин Мэник да эбиппин Аласпын эргийэ сүүрэрим Сүтэ до сүрэхтэн Оҕо саас күннэрэ Лыхтарда хонуулар сибэккилэр Оо Лыхтарда хонуулар сибэккилэр Оо Лыхтарда хонуулар сибэккилэр Ити курдук биһиэхэ сүрэхтэр оҕо хаастыын сүрдээх үчүгэйи Николай Андросов бүгүҥҥү онлайн концерт киһитин аҕалаата миэхэ бу мааскаҕын кэтиин дииллэр һэ. Эйигин наһаа харыстыыллар, ол иһин мааскабын кэтэбин. Бэһэ мааскалаах олороллор. Ото мааскалаах олорон эрэреттон олох көрөөччүбүт долгуйуман мен олох бэйэбин биле олох кэлэр ыалдьыттарга кутталы үөскэппэтиниттэн били аналиһин бартын туттараммын олох барын барын барыта ыраас үчүгэй диэн бигэргэтэбин. Температурабытын температурабытын иһин барытын мээрэйдээтилэр, онон олох үчүгэй туруктаах олоробут. Үтүө киһинэн дииллэр, Николай Андросовы көрбөтөх истибэтэх ыраатта, НВК-ларга маннык кыаҕы биэрбиттэр махтал диэн суруйаллар. Үтүө киһинэн быраһаай оскуолам диэн ырытын толоруо дуо дииллэр. Бүтэһиккэ толоруохпут. Оннук да була тире. Бүтэһик оҕус. Ити хаама легендарный ырыаны толорботохпутун оттон олох хайа да көрөөччү Хаамай бириэмэтэ чугаһаан эрэр. Оннук. Оттон Николай, ити оҕо хаас тинэрэн лаабыччаттан оҕо хаас хаһан ааһыкка буллаа дии. Ханна ааста кини эн оҕо хаас Оҕо сааһым Уус Алдан сыырдааҕар ааспыта. Оттон биһи оттон Уус Алдан оҕолоро бары Бороҕоҥҥо төрүүбүт, төрөөбүппүт. Бороҕоҥҥо отон күн сирин көрбүтүм. Онтон Сыырдаахха детсадка сылдьан оскуоланы бүтэрэн Оттон ханнык баҕарар тыа оҕотун курдук үлэҕэ эриллэн улааппыппыт. Туох баар үлэни барытын үлэлээбитим оскуолаҕа сылдьан. Кыра эрдэхпиттэн ааттатылыыбын да тугу үлэлээбиппин хаһан да этэ иликпин. Аан бастаан да лабыкта хомуйуутугар диэн ыыппыттара. Бастаан первый класс кэнниттэн туохха пришкольный участок участок тэҥҥэ дьоно сибэкки уу кутааһын диэн. Онно улаханы сылайбат этибит. Онтон иккис класстан уже улааттыгыт диэннэр иккис класс оҕотун бу газ биэһини сүддүө быраҕан баран кыракый тэллэх оччолго спальный мешок иҥ уһугата. Тэллэх уортан сыттык биэрэн бараннар газ биэһини сүддүө олордон лабыкталата ыыталлар. Сайыны быһа лабыкта хомуйаҕын. Лабыкта лабыкта лааҕырга сылдьыыппыт, онтон аны хас түөрт үс ыйын сыл лабыктаҕа сылдьан баран аны кирпиичик тээнигэр сылдьыбытым. Онтон окко сылдьыбытым, окко наар сылгыһыт этим мин. Сылгыга олох үөрүйэхпин. Наар мунньарга сылдьыбытым Петр Николаевич Алексеев диэн начальниктаахпыт лааҕыр. Ол кини тоҕо эрэ миигин итэҕэйэн бу мунньар диэн отон опасная была билиҥҥи тугунан көрдөххүнэ ону мунньарга үлэлээбитим акка тэптэриэххэ сөп акка туттарыахха сөп мунньарга оһоллонуохха сөп гынан тоҕоро миигин ахсыс класстан уже мин мунньарга сылдьыбытым хата сылгылары иҥэ таҕыстаабаттар ону былыр сопхуос сылгыларын үчүгэй баҕайы һымнаҕас сылгылары биэрэн чуорунка диэн муус маҕан еще ба өйдөөх ба аттаатым. Кырдьаҕас хатаан сүүрбэт даҕаны бытаан хаамар эрэ диэбит курдук. Дьоннук аттары биэрэллэр этэ. Ол иһин үчүгэй бадык үлэлээппит. Онтон быстах үлэлэр элбэхтэр була бостууктаабытым даҕаны молоко молокоҕа грузчиктаабытым даҕаны ону үрдээх ыарахан оҕо үрдээх ыарахан эбит түүн биир чааска кэлэҕин сарсыарда алта чааска тураҕын диэбиккит ону уонча күн эрэ тулуйан үлэлээбитим оҕо сылдьаммын тыһын биллэхпит дьэ оҕоҕо ыарахан эбит дьэ онно оҕо ааһым барыта туохха ааспыта спортзалга диэххэ сөп тустуунан дьарыктаммыппыт оннотон ырыанан. Ырыа ырыа ырыаҕа Протопопов Николай Николаевич диэн мелодист, музыкант, ырыаһыт Сыһарбыта. Сыһарбыта. Ити хас сааскар этэй? Миигин уже первый класска новогодняя елка крейсер Аврора диэн ыллаапын өйдүүбүн. Тонтон уже хайаабытым. Сыанаҕа таххар буолбутум. Олох хаһан үҥкүүлээбэтэҕим. Сыанаҕа үҥкүүлээбэтэҕим. Ону туох хомусчут бэрдэ этим оҕо сылдьаммын. Республика үстэ бастаабытым, лауреаттаабытым. Иккитэ эбит. Иккитэ уонна туох океан лаарга тиэммин хынньаммытым, бу үчүгэй хомусчут буоламмын Францияҕа Париж куоракка тиэммин хомустаабытым, саха оҕолортон бастакы. Ата Николай, ол Аврораҕын ылды тураҥҥын ким буолуом дьаһаныар тигини? Билбэтим ону оччотооҕу тугу толкуйдуурун бары үөрчү ким баһатылара буолуо. Отон оннук ырыыһыт буолуо миинньэ кыраһайдан хана улахан улахан класстарга оннук кэлбиттэрэ. Ону хаддара тылбын умнуутарбын эрэ диэн ыллыыр булахпыт крейсер Аврораны. Ону билигин эмиэ оҕолорго эмиэ крейсер Аврораны үөрэтэбин оскуолаҕа. Оту ити ити барыта сыырдаахха аастаҕа дии. Барыта сыырдаахха ааһан. Оннотон наһаа айылҕаҕа наар айылҕаҕа ардьыбыт буоламмыт ити бу баҕар маннык ырыаһыт буолбуппут буолуо айылҕаҕа сылдьан наар маннык былыргы билсибэккэ маннык кобуралаах буолар этэ. Ол онтуйбан хомуспун иин укта сылдьардым ону хылайдахпына онно тохтооммун айылҕа айылҕа хомустаан даккаратым. Отон бу сыырдааҕы тонахтан харбычча эн бастакы бытырылагыттан бидесер бу сыырдаах туһунан буолар дии. Сыырдаах эбэм барахсан диэн ыралаахпын. Сыырдаахтар отон олох гиимин курдук ыллылар быһылаах. Ол ырыантан бүгүн бэлэхтиигин да биһиэхэ эмиэ. Отон ити ырыа туох сыырдаах атынан трасса аастаҕына дьонно бары сыырдаах эбэм барахсан диэн ыллыы ааһаллар диэн кэпсииллэр. Тэнин бөһүөлэктэргэ маннык ырыалардаахтар батты бөһүөлэк балыктаах балыктаах диэби курдук да. Тэнин курдук. Онон сыырдаах эбэм барахсан билигин эмиэ Тәрэ билигин аны сыырдаах эбэм барахсан диэн Григорий Тарский тылларыгар. Илин мыраан үрдүгэр сибэккилэр үмүттэр Быларатын быгар Дьэдьэн уга тэнийэр Күлүмүрүдэс долгуннарга күн кырпаҕа ыллар Курукманны кустатур Сырдах эбэм барахсан Сырдах эбэм барахсан Налытыатын иҥэр Хатыҥ чараҥ сугунур Намын ырыа тыллара Хатылана сипсийэр Үйэлэртэн үйэлэргэ дьон үөрдэ көтүтэ Куркманнык уста тур сырдах эбэм барахсан Сырдах эбэм барахсан Сырдах эбэм барахсан Сырдах эбэм барахсан О-о-о Сырдах эбэм барахсан Сырдах эбэм барахсан О-о-о Сырдах эбэм барахсан Илин мыраан үрдүгэр Сибэккилэр үмүттэр Былларатын быгар. Дьэдьэн ууга тэнийэр Күлүмүрдэс долгуннарга күн кырпаҕа ыллар Куруук маннык уста тур Сырдах эбэм барахсан Сырдах эбэм барахсан Сырдах эбэм барахсан Сырдах эбэм барахсан О-о-о Сырдах эбэм барахсан Сырдах эбэм барахсан О-о-о Сырдах эбэм барахсан. Сыырдаах эбэм барахсан диэн ырыаны биһиэхэ бэлэхтээтэ. Оттон биһиэхэ маны WhatsApp-ытары үгүс элбэх киһи суруйар. Түгэнинэн туһанан земляктарбан, сыырдаахтарга, үөлээннээхтэрбэн, табаарыстарбан, аймахтарбан, убайдарбан, эдьиийдэрбэн привет! Дьэ сырдаахтарга тиистиҥ аҕарда буолуохтун, дьэ сырдаахтар даҕаны көрөннөр истэннэр үөрбүт буолуохтаахтар. Биһиэхэ WhatsApp-ытыгар хүлээллэр үтүө киһинэн Николай Андросовка тиистиҥ эҕэрдэ. Кинини иһиттэхпинэ 20 ааспар төннөбүн. Наһаа да хатыламмат куоластаах диэбиттэр. Николай Андросовка эҕэрдэ дииллэр. Манна үгүс киһи биһиги истээччибитигэр уонна көрөөччүбүтүгэр санатыа этибит. Биһиги YouTube Ютубка эмиэ ханаалбытыгар эмиэ быһа эфирдии олоробут. Маныаха эһиги бу манна киирэҥҥит аан дойду араас муннугуттан эмиэ бэйэлэрин тылларын ыыталлар. Ол курдук манна үтүө киһинэн дииллэр уонна махтал олус үчүгэй ырыа урукку ырыалары истиэхпитин баҕарабыт дииллэр уонна наһаа элбэх киһи бу WhatsApp-ка даҕаны бу манна даҕаны били соҕотох туруйаҕын суруйаллар. Доҕорун сүтэрбит туруйаҕын. Доҕорун сүтэрбит туруйаҕын һэ. Ону ыыталлар пионер күнүнэн эҕэрдэ диэн эйиэхэ тиэрдэллэр. Үчүгэй да ырыалар олох наһаа үчүгэй ырыаны бэлэхтээбиккэр махтал диэбиттэр. Быраһаай оскуолаҕын олох кэтэһэн аҕай олоробут диэн ыйыппыттар. Өтө быраһаай оскуоланы олох түмүккэ хайа баар коронный ырыа түмүккэ ылыныахтаахлар. Оннук Та Николайтан оҕо хаастын ханаан аһардыбыт оттон билигин дьэ бу бэтэртэх кэлиэххэ дьэ оскуоланы бүтэрдиҥ уонна эстрадаҕа уопсайынан саха эстрадата хас сааска киирбиккиний? Мин уон тааспыттан ырыа айдаҕым дии. Бастакы ырыам 92 сыллаахха доҕорун сүтэрбит туруйа диэн. Онон ааҕабын. Тымныы баҕайы. Эдэр хааскыттан били эдэр эдэр олох эдэр эрдэххиттэн лаабыт буоланнар киһи хадара барыта. Бу Николай Андросович олох лаабыта ыраатта. Кырдьаҕас оҕонньор Кырдьаҕас оҕонньор дьаһаныыллар. Онтон көрөн баран ээ дииллэр булла. Шеф, онтон мин ырыаларбын биир дойдулаахтарым аан бастаан тарҕаппыта, доҕорун сүтэрбит туруйа, мин таптыыр эрэлим. Уже ЯГУ корпустарыгар ылланаллар эбит. Мин концертка ыллааппын магнитофоҥҥа устубуттар ду хайдах ду ону ыллаан ыллыыллар эбит. Оччотооҕу ыччат сөбүлээбит ырыатын уостан түһэрбэккэ ыллыыллар. Перезапись оччолорго перезаписьтаһан ырыа тылларын Магнитофон икки магнитофон уурама холбаам усталлар. Оччолорго двухкассетниктар индиэн кэллэхтэрэ дьэ. Ону двухкассетнигына деген тарканан хаалбыттар. Мен холору бастакы альбомнары мен барыта пираттар таркаппыттар. Бастакы альбоммуттан мен улахан туохтаҕына кассовый сбор диэн курдук туохта выручка албатахпыт. Барытын тарканан хаалбыт пиратский. Ата аан бастакы айар киһиэхэ өйдүүгүн да? Аан бастакы айар киһим тоҕуһан сэттэҕэ да хастыка да буолбут, тоҕуһан аҕыска ДК Кулаковского буолбута. Оччолорго маннык эдэр саҥардыы аҕалаан эрэр ырыаһыттартан аан бастакы мин сольнай концертаабытым. Онно икки түөрт түөрт концерт полный аншлаг. Төһө долгуйдуҥ отонно? Бастакы үс ырыа долгуйбут онтала бара турбут. Олох. Миэнэ бүттэтиҥ. Аа, тоннук. Отон хобур бу ырыа айар диэн эн то ырыа айааччы быһыытынан билэр былаан. Оттон хоһоонноргун хайдах талаҕаны уонна эйиэхэ маннык бастаан онно хаалыахха дии хоһоонноргун хобу хайдах талаҕаны ырыа айар диэн киһи мээнэ ыла да мээнэ хоһооҥҥо айбат буоллаачы. Мин наһаа элбэх хоһоону бу одноклассигым Гриша Тарскай хоһооннорго айбытым. Онтон бу кэнники Яна Байгожаева, бу Ольга Лыткина, Семен Капитонов, Семен Данилов даҕаны хоһоонноругар ырыалардаахпын. Бу кэнники кэмҥэ наһаа туох улаханнык ырыаны улаханнык айбаппын аҕыйах ырыалаахпын. Уонна ити кэнники ырыаларым ити Саараҥҥа хоруйбутум, Сахаяҕа икки ырыаны хоруйбутум. Булчуттарга ыт туһунан ырыа суруйбутум. Отон киһи маннык эйиэхэ, Николай, бу миэхэ хоһоонноохпун ырыата айара диэтэхтэн айаҕын дуу? Отон улаханнык улаханнык по заказыгын айбаппын ырыаны. Иэйии хайдах кэлэр? Иэйии хайдах кэлэринэн. Отон бу бэйэҥ айбыт ырыаларын холобур эйиэхэ үгүс ырыалаах буоллаҕын дии. Үгүстэр онтон хиттэр ону бу бэйэҥ көрөргүнэн кинилэр дьыл ханнык ордук кэмигэр айыллыбыт ырыалар? Кыһын иһин айыллар эбит. Күһүн, кыһын, саас. Сайын иһин улаханнык айбатаҕым. Тоҕо буолуох ол кыһыҥҥыта? Билбэтим киһи дьиэтигэр олорор быһыылаах. Сайын кэлэ бара сылдьан киһи улаханнык айбат быһыылаах. Билигин истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эмиэ дьэ кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Өссө ханнык ырыаны дьэ биһиэхэ бэлэхтээн үөрдэри диэн билигин ханнык ырыаны бэлэхтиибит? Билигин мин ыллыыр ырыам Яна Байгожаева «Мин таптыыр эрэнэр эрэлим» диэн ырыа. Бу ырыаны ырыаһыт көрөөччүлэр, истээччилэр билэҕит. Олох хит ырыа буолла. Бу ырыаны Далаана ыллаабыта, элбэх киһи ыллаабыта. Төһөлөөх үрэх бу ырыанан таптастаҕай? Айсен Амосов ыллыыр, Антон Иванов ыллааччы. Бу ырыанан элбэх киһи студенны сылдьан. Ыал буолбуттар Ыал буоллахтар эҥин дии. Эмиэ ностальжи ырыалыбытын ыллыаххайын. Оннук. Наһаа үчүгэй, бу наһаа билимнэ. Мин таптыыр эрэнэр эрэлим, үгүстүк санарыгыр эрэйим, Хомотор хоргутар тойонум, эйэҕэс сайаҕас сэгэрим. Атыннык аттыахпын билбэппин, чугастык санырыгын сарабаппын. Кимтэн да күндүгүнэн миэхэ Олуһун ордукпун атыттарда. Тэҥнэбил оҥосто сатама, кэмҥин кэлтэгейгэ ыытыма. Эн эрэ бу сиргэ бары буолуй, хаһан да умнубат доҕорум. Атыннык аттыахпын билбэппин, чугастык санырыгын сарабаппын. Кимтэн да күндүгүнэн миэхэ олуһун ордукпун атыттарыта. Мин таптыыр эрэнэр эрэлим, үгүстүк санарыгыр эрэйим, Хомотор хоргутар тойонум, эйэҕэс сайаҕас сэгэрим. Атыннык аттыахпын билбэппин, чугастык санырыгын сарабаппын. Кимтэн да күндүгүнэн миэхэ олуһун ордуккун атыттарта. Уостубат тапталы бэлэхтиир, мин буолуом эйиэхэ доҕорум. Мин буолуом эйиэхэ доҕорум. Сүүрэн хардыбыт үгүстэрбит төбө көрөөччүбүт манна олох уай ура эмбэҕитин ыыттылар уонна маннык диэн кэлбит. Бырааппытын көрөн олорон көрөн олорон олус үөрэбит, өссө саҥа ырыалары, тус олоххор дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, олус эппиэттээх, уустук үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Сыырдаахтан эдьиийдээх күтүөтүҥ ыыталлар. Бу билигин биһитинэ эфирбитин көрө олороллор. Аҕадэбитин тиэрдиэххэ уонна манна Николайга махтал, сүрдээх үчүгэй истиҥ киһи бэлэхтии олороргор дииллэр. Эйиэхэ ситиһиилэри өссө даҕаны ыллыыргын күүтэбит дииллэр. Онтон Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһи кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн хайаан да көрсүөхпүт. Санатабыт биһиги WhatsApp нүмердээхпит 8 914 279 22 62 бу нүмергэ эһиги бэйэҕит WhatsApp нөҥүө хоругунан ыйытыларгытын ыытаарыҥ. Уонна биһиги YouTube каналга уонна Instagram ситимигэр эмиэ аҕыс эфиргэ үлэлии олоробут. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. АЛРОСА аахсыйаларын 33 бырыһыана Саха Республикатын 33 бырыһыана Российскай Федерация бас билиитигэр 34 бырыһыана көҥүл эргииргэ баар. АЛРОСА нолуогун 90 бырыһыанын республикаҕа төлүүр. Компания республика бүддьүөтүн аҥаарын толорон Саха сиригэр саамай бөдөҥ нолуок төлөөччүтэ буолар. Маны таһынан АЛРОСА республика социальнай сайдыытыгар сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы угар. Руда хостуур компаниялартан соҕотох АЛРОСА эрэ аахсыйаларын хонтуруоллуур бакыата судаарство бас билиитигэр баар. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Центр якутской кухни «Махтал» доставит вкуснейшие блюда якутской кухни. Строганину, индигирку, сочные стейки. С любовью, «Махтал». В самом центре Якутска на Ленина 8 открылся первый гастрономический ресторан авторской кухни. Золото, которое вы можете себе позволить. С любовью, Аврора. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Уволили или нарушают ваши трудовые права во время карантина? Не молчите об этом. Служба занятости населения по Республике Саха-Якутия поможет. Расскажите о своей проблеме по телефону горячей линии 8 41 12 507 850. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэнэн ырыа киэһэтэ биһиги студиябытыгар Николай Андросов ыалдьыттыыр. Санатабыт биһиги WhatsApp нөмердаахпыт 8 94 279 22 62. Итиэннэ биһиги Ютубка НВК Саха ханаалыгар эмиэ бу эфиргэ таххаларбыт. Манна аан дойду хайа баар муннугуттан биһитини көрөллөр истэллэр уонна бэйэлэрин ыытыыларын эмиэ ыыталлар. Уонуттан биһиги Инстаграм ситимигэр эмиэ эфирдии олоробут. Онон Инстаграм көрөөччүлэргэ эмиэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Отон Николай, Оҕо сааскын санаатыбыт бу устудьуоннуур сылларгын, эстрадаҕа кэлбиккин аһаҕынныбыт, оттон төрөппүттэрин туһунан ахсан аһаттахха. Төрөппүттэрим ийэм Москвитина Мария Егоровна диэн, аҕам Андросов Михаил Николаевич диэн, иккиэн туох почти саастыылар диэххэ сөп, биир-икки сыл разницалаахтар. Пока туох ийэм ийэм уонна аҕам билигин суохтар. Туох диэххэ Тугу дьарыктанар дьон этэй? Мин туох ийэм кыра эрдэҕиттэн ыарыһах баҕайыта. Уну бу хата бу биэс оҕону күн сирин көрдөрөн оҕолорун үөрэхтээн икки сиэнин көрөн баран ыалдьан барбыта биһиттэн туораатаҕа дии онтон аҕам туох хопкуос кыайан үлэлээбитэ рабочай этэ тутууга тутуунан дьарыктанар этэ бу сыырдаахха объект баран туппута маастардыыр этэ тутууга спортзал кулууп Точно тура тиһин били аҕам батыһа дьон түрэлээтэҕин диде. Аата оннук курдук буолар. Тон аҕам сүрдээх булчут киһи этэ. Ол иһин миигин бултуурбун элбэҕи сөбүлүүбүн. Отон бигэ төрөөбүттэр бэһиэбит диэтик. Бигэ төрөөбүттэр бэһиэбит. Мен хаамай кыраларым. Түөрт кыыс онно мен соҕотох хаамай кыра буолларым. Ээ, оччоно хаамай атаах оҕо диэххэ сөптөй. Отон диэххэ сөп атаахтаан латтаам диме. Отон хаам сиргэ соһулла сылдьар атаах буолар этим гынан атаахтаталлар этэ. Ону чувствуйдуур этим гынан Мамам наан балыыһа этэ. Мамам көрбөккө улааппыт. Улахан саастарбан кыра эрдэхпинэ хаама атаахтыыр кэммэр суох этим. Оттон эн репертуаргар сүдээччи ийэбэр диэн бу Яна Байгажаева тылларыгар ырыа баар. Очотуор тобурен эмиэ истээччи көрөөччүбүтэ бэлэхтиэххэ. Яна Байгажаева орумна баччаларга сырдаахха туохха кэлбитэ. Английскай тыл курстарга үөрэнэ кэлбиттэрэ. Кини кини миигиттэн 2-3 сыл балыс этэ. Эмиэ хоһоон айарын миэхэ биллэрбитэ. Туруккаттан билсэр этибит. Оҕо сылдьаммыт спортсмен буоламмын бэйдиҥэҕэ күрэхтэһин тиийдэхпитинэ бааллар этэ оннук. Тону бу, бу хоһооннору көрөр диэбит. Яна нырык хоһоон буочардаах буолааччы. Кини буочардарын ааҕар киһи ааҕар да. Ола маннык ынырык элбэх уруйар буолан быраас буочарын курдук да. Ол түргэнник уруйар. Ааха, ону ону биэрбитин ону бэйэм хат хос устан иин диэбит курдук. Ити мин таптыыр эрэнэр буол эрэлим буоллум, бу ийэбэр буоллун. Ити ол ырыаны истиэххэйин. Дьэрэ. Ытаама, ийэкэм, ытаама, Хомото хоргута сылдьыма. Бу сиргэ дьиҥнээхтик мин эрэ Эйигин таптыыбын өйдүүбүн Эн биир ийэкэм иккибит Бу олох будулган суолугар Сып-сырдык чаҕылхай иэйиибин Күөдьүтэн умаппыты буолаҥҥын Таптыаҕым эйигин ийэкэм Сүрэҕим тэбэрин тухары. Ыллама, ийэкэм, ыллама, кэмсини сулан ырыатын. Бу сиргэ дьиҥнээхтик мин эрэ Эйигин таптыыбын өйдүүбүн Эн биһи ийэкэм иккибит Бу олох бутулган суолугар Сып-сылаас илигиттэн сиэтэммин Бигэтик этэҥҥэ хамсыахпыт Таптыаҕым эйигин ийэкэм Сүрэҕим тэбэрин тухары Таптыаҕым эйигин ийэкэм Сүрэҕим тэбэрин тухары Таптыаҕым эйигин ийэкэм Сүрэҕим тэбэрин тухары. Сүрдээх истиҥ ырыа бу ырыанан биһиги бары ийэлэрбитигэр бу маннык ырыаҕа хөп түбэһэн бары тапталга билиниэхэйиҥ мин эмиэ ийэбэр итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин хадара киһи дууһатын сүрдээх үчүгэйдик таарыйар ырыа музыката даҕаны тыллара даҕаны Николай. Ийэлээх аҕабытын ахтыбыччаттан осенетон дойдуга билигин биһиги дойдубутугар патриотизм ылаа дии. Атын өйдөбүлгэ патриот диэн кими? Мин билигин оскуолаҕа үлэлии сылдьабын. Ону хайдары билигин билиҥҥи система патриотизм күүскэ киирбэккэ сылдьар дии саныыбын. Биһиэхэ баарта патриотизм. Бүгүн пионерия күнүнэн бу оҕо пионергийн киирдэ инник детское движение баар буолан патриотизм баар буолар эбит. Оннукпут биһиэхэ суох. Ол баар буоллаҕына биһи патриот буолуохпут. Оннук курдук туора движение биһиги бэриниилээх буоларбытыгар. Оннукпут суох оскуолаҕа суох. Ол иһин патриот билиҥҥи оҕолор патриотизм диэн билбэттэр быһыылаах диэн Тоонуоха бу билигин дьэ ити өйдөтүү үлэтэ билигин барар буоллаҕа дии. Уонна олохпут иһин билигин аныгы тэтиминэ иһин биир хайдан иһэрдэн сыаналыыр буолахпыт иһин биир. Билигин олох олох атын оҕолор кэллилэр. Патриотизм иин былыргылыы биһи кэпсээтэххин биир өйдөөбөттөр кинилэр. Онто хол билигин те тубаҕар биир бу истиҥ хоҕус биир арыы атын хоҕус олуон хоҕус ыйыты булукунан баран хоҕор биһи төрүт сокуоммутугар инси уларыйыы киириэхтээхти бу манаттан куоластыахтаахпыт онно хобыр ти киирэ уларыйылар хобыр төһөптөөх дигин Конституцияҕа мин улаханнык үчүгдүк ааҕа да иликпин билэ да иликпин Оттон мин эрэйдэхпинэ бу Конституция сорох уларыйыылара бу олоҕу кытары тэҥҥэ хаамсыыга наадалаах законнар бааллар. Онтон атыны мин билбэппин. Ол оннук законнары киллэриэххэ наада олохпут сайдар олох сайдыытын тэтиминэн оннук законнарга билигин точно этэр кыаҕым суох. То патриот диэннэр отон дьэ биһиэхэ манна мистааччылар дьөллөстөн аҕараллар уонна бу манна хуруйаллар. Наһаа үчүгэй гитара киһитин бэлэхтиолоругар эйиэхэ Николай улахан махтал, гитаранан ыланар эрэ туспа бэйэтэ ураты алыптаах, долгутуулаах буолар. Манна өтө ыллаһа олоробун диэн истээччибит суруйар. Мин бүгүн соруйан гитаранан кэллим. Фонограмманан кэлдэрэ. Үтүө киһинэн олус сөбүлээн истэр ырыаһыппын ыҥыраҥҥыт хата миигин дьоллоотугут диэбиттэр, оттон биһиги көрөөччүбүтүгэр санатыа этибит, эһиги бүгүн буор босхо кэпсиэккэ уонна ханнык да кэнсиэркэ били билиэт ыллахха ханна эрэ бүтэһигэр эрээккин түбэһэн хаалыаххын сөп дии. Онтон бүгүн бары бастакы эрээккэ олороллор. Онон бары хаама дьоллоох дьон орто мин хаама-хаама дьоллоохтор мин быһылаабалах чугас өссө олором истэлэрдаам дии. Үтүө киһиннэн наһаа үчүгэй кэнсиэр, наһаа үчүгэй айбыт киһиэхэ Николайга итиистиҥ эҕэрдэ диилэр, өссө да айа турдун, дьолу-соргуну баҕарабыт диэн уруйаллар. Бу манна Муоматтан Аля уонна Коля диэн эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Араһа иин билэллэр быһалаах. Эн кинилэри билэҕин быһалаах. Николайга эҕэрдэ Аля уонна Коля диэбиттэр. Үтүө киһиннэн биир дойдулаахтартан биир дойдулаахтаргыттан Николайга тиистиҥ эҕэрдэ диэбиттэр. Кырдьаҕас эдьиийиҥ Мария Гаврильевна телевизорга тахсыбыккынан эҕэрдэлиибин. Көрөн наһаа үөрдүм диир куруук ыллаа үөрдэ тур биһигини диэн ити курдук бэйэлэрин миэдьиттэрин хуруйаллар. Оттон манна үгүс киһи дьэ били доҕорун сүтэрбит туруйаны дьэ ирдээн баран бүтүмээри гына бу ютубпутугар эмиэ бу доҕорун сүтэрбит туруйаны эмиэ наһаа уруйаллар. Браво, наһаа үчүгэй диэн ытыс тыаһын бөҕүталлар, күүтэбин интерианы ыллыаҥ дуо дииллэр. Дьэ билин ыллыахпыт доҕорун сүтэрбит туруйа. Сүрдээх тымныы. Тарбах тоҥор, дьадьыгырыы олоробун диэбит. Аны хайдар куоласка эн биллэр. Ото доҕорун сүтэрбит туруйа итире историятын Итирены 92 сыллаахха хоруйбутум. Одноклассигым Гриша Тарскай. Бу бастакы Үс игире Тарскайдартан хаама каралара. Үс игире уолаттарга түбэрмит. Онон редкай, мээнэ үс киһини кытта үөрмэккин олохпор туох диэ подарок диэ курдук буолар да. Уонна оннук уолаттары кытта көрсөн бу үчүгэй ырыалары айан бу доҕорун сүтэрбит туруйа ырыам сүүс сүрбэһис үйэ бүтүүтүгэр 99 сыллаахха 100 ырыаны талыы буолар. Министерство культуры уонна бу правительство уонна бу Алексей Егоров, Лана Юргина бу Союз авторов песенников диэн бар. И композиторов диэн баалаат. Ол үлэтэ уна Анастасия Варламова көҕүлээннэр бу оннук проегы оҥорбуттара. Онно туох баар ити былыргы Христофор Махсымов, Аркадий Алексеев, тинник урукку көлүөнэ ырыһыттар бааллар. Уонна орто көлүөнэ биһи оччолорго эдэрдэттэн диэн буолар була. Байбал, уонна Осколон уонна мин эрэ киирбиппит. Эн доҕорбун доҕорун сүтэрбит туруйаннан. Доҕорун сүтэрбит туруйаны мин оччолорго театр эстрада үллүүр телефон кэлбитэ. Ону Алексей Егоров миэхэ этэр була. Маннык комиссия сүүмэрдээн баран маннык быйан ырыган талла диэн. Ол ырыам билигин антология киирэн турар, ырыа айааччылар антологияларга. Онон бу ырыам история киирдэҕэ дьэ. Тон бу ырыаны тон студеннар игин оччотооҕу студеннар, ыччаттар сөбүлээн ыллаабыттара. Уостан түһэрбэккэ миигин миигин көрөн билбэттэрэ да буолуо. Билигин да ыллыыллар этэрэн. Ол ол ону аттыбар ыллыы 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 сылдьар буолааччылар хааман иһэн тоҕуону сылларга көрөн билэр буллаам диye. Мамам эмиэ автобуска иһин олордоҕуна ол ырыаны ыллыыллар. Оччолорго да радио Виктория диэн хуох. Саха радиота FM диэн хуох буллаа. Тинник курдук. Ыччаттар бэйэлэрин тарҕаппыт ырыалара. Дьэ билигин инньэ гынан отоо чотоо да кэм ыччаттара уонна билигин даҕаны бу ырыаны сүрдээх үчүгэйдик астынан дуоһуйан туран ыллыыллар. Онон билигин дьэ үгүс көрөөччүбүт олох күөбэйэ маны бэлэмнээн иин олоро буолуохтаах. Онон бары тэҥҥэ бииргэ доҕорун сүтэрбит туруйа. Доҕорун сүтэрбит туруйа Алаһым үрдүнэн көппүтэ Кутурҕан тыллары миэхэҕэ Алас параҕаланы куппута Доҕорун сүтэрбит туруйа санатта миэхэҕэ эйигин Доҕорун сүтэрбит туруйа дойдубар соҕотох буолбатах буолбатах Доҕорун сүтэрбит туруйа Дьолтааһын көрдүүр курдуга Дойду баара анаабытырыбын Соҕотох ыллыырын истэбин Доҕорун сүтэрбит туруйа санатта миэхэҕэ эйигин Доҕорун сүтэрбит туруйа дойдубар соҕотох буолбатах буолбатах Доҕорум сүтэрбит туруйа Алаһым үрдүнэн көппүтэ Кутурҕан тыллары миэхэҕэ Алас параҕаланы куппута Доҕорун сүтэрбит туруйа санатта миэхэҕэ эйигин Доҕорун сүтэрбит туруйа дойдубар соҕотох буолбатах буолбатах Наһаа үчүгэй ырыа диэн Николаевых. Били тохтотуохпун баҕарбаппын эйиэхэ хата. Ыллыы-ыллыы күччү ыллыы-ыллыы бара туран да дьэх наһаа барабын. Биһиэхэ уруйаллар наһаа үчүгэй ырыаны ыллаата. Бу ырыаны билигин да иһиттэхпинэ долгуйабын уонна туруйаны аһынабын диэн суруйаллар. Үтүө киһэннээн диллэр бу сүрдээх элбэх илдьи кэлэр мин илдьиппин аахпатыгыт диидилэр. Эрэнэр эрэлим ыллыа дуо диэбитэ хайыы биһиги ыллаабыппыт. Биһиги ыллыахпыт это Николай ыллаатаҕа дии. Үтүө киһинэн наһаа үчүгэй ырыа, махтал эйиэхэ бырана бэлэхтээбиккэр диэбиттэр уонна ырыа айар былааннаах туо, хоһоон ыттахха ырыа айыа этэ дуо дииллэр. Табараулаан ытыаххытын сөп. Ону эйигин Инстаграмҥа булуохтарын сөп буоллаа дии. Инстаграмҥа да булуохтарын сөп. Билинтэн любой артыга хайдах баар булаллар баттая. Вконтакте нүөмэрим баар. Николайга тиистиҥ эҕэрдэ, мааны куолас биһиги өлөнү сөбүлээн уостан уоска бэриллэн кэлбит ырыаларбытын үөрэ истэ олоробут. Тоҕуһун сылларга устудьуоннаабыт оҕолорго ордук уус алданнар биһиги киэн туттан истээччибит диэн биһиэхэ уһуйаллар. Наһаа астык киэһэ буолла, Николайга махтал, биир дойдулаахтаргыттан диэн уһуйаллар. Николайтан биһиги биэрибит даҕаны түмүктэнэрэ буолуох ыган тиийэн кэллэ. Биһиги өссө хас мүнүүтэлээхпитий биһиэхэ баһаалыста биллэрнэрэ. Аха. Ол ата өссө кыччаабыт өттө икки ырыаны биһиги ыллахпытын. Дьэ, онуохаттан быраһаайбыт улам бүтэһик ыдьар буоллаҕына билигин ханна ырыаны бэлэхтиибит? Билигин народный поэт народный поэт Семен Капитонов Амма Амма Хоморсунугар олорор. Олох элбэхтэ киниэхэ сылдьааччыбын, элбэхтэ үбүлүөйдэригэр да сылдьааччыбын, айар киэһэлэригэр да сылдьааччыбын. Кини ыҥырдаҕына олох үөрүнэн барааччыбын. Амма айылҕата да кэрэ. Ону Көмүс чөмчүүк ыйдаҥа диэн хатыҥнар сайыны түһүүлэр диэн кинигэтигэр булан ылбытым. Бу Семен Капитоновка хастарыалаахпына. Биэс да хастарыаны аахпытым. Онон көмүс чөмчүүк ыйдаҥа диэн ырыаны ыллыаххайын. Көмүс чөмчүүк ыйдаҥа Дууһам кутун уйгурда Курус санаам кыйданна Ырыам тыла тылына Курус санаам кыйданна Ырыам тыла тылына Маннык үтө частарга Өйдөн кэллим мин эмиэ Кылба куба кышаңа Олчан ылчан уларын Кылба куба кышаңа Олчан ылчан уларын Көмүс чөмчүк ыйдаҥа Дууһам кутум уйгурда Курус санаам кыйданна Ырыам тыла тылына Курус санаам кыйданна Олчам ылдьан улларыы Ити курдук сүрдээх үчүгэй ырыаны истэн аһардыбыт Николай Хамахтал, оттон биһиэхэ дьэ дьиттэ кэлэллэр. Николайга ити истиҥ эҕэрдэ олох харах уута кэлиэр дили ыллаһа олоробун диир. Олох ини теориялар. Биир дойдулаахтарын көрөмүт олус диэн үөрдүбүт, дуоһуйдубут. Бүгүҥҥү киэһэҥ иһин эйиэхэ махтал дииллэр. Үтүө киэһэнэн Абыйтан Коляҕа Дахунаев Василий дьиэ кэргэнин аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ. Быйыл кустуу кэлээр диэбиттэр. Кустук. Кустуу кэлээр диэбит кустаатын да быйыл. Быйыл олох аҕыйах кустаахпын. Аҕыйах кустаахпын. Үс кустаахпын. Өссө бараҕын да кустуу? Мантан киэһэ барыахпыт. Ити баар. Онон билигин эфирбит кэссиэппит бүттэ даҕаны Николай гитаратын хаан уран баран олох. Гитара кэнтэн саа тутаҕын. Дьоннук эбит. Онон дьэ инник таллар үтүө киһэннэн Өссө туох чибиттэри? Барааппын Николай Андросов баай куолаһынан ыллаан Саха сирин көрөөччүлэригэр ырыа алыптаах дорҕоонунан ырыа түһүлгэтин бэлэхтээбиккэр барҕа махтал дииллэр, айа тута хайда тур дииллэр эдьиийиҥ Екатерина Макаровна Урияр. Екатерина Макаровна эдьиийгэ привет. Оҕо ааспын ханатта бүгүҥҥү киэһэ барыгытыгар махтал. Баһаас да кэнсиэркэтин бүтэримэҥ диэбиттэр. Туох чэнин этиэхпин баҕарам. Бу Екатерина Макаровна эдьиийим кулуупка наһаа үчүгэйдик сырдаах. Сырдаах кулууба наһаа үчүгэйдик Ол иһин бу сырдаах мин эрэ буолуо да наһаа элбэх талааннаах ыччаттар, артыыстар бааллар. Музыканнар бааллар. Бу кулууппут туга дианыбын учууталларбар махталбын этиэхпин баҕарабын. Учууталларым миигин үчүгэйдик үөрэтэннэр, бу саха тылыгар, нуучча тылыгар, бу осем гуманитарнай туохха мин сөбүлүүр этим. Онно бу саха тылыгар Мария Васильевна Портнягинаҕа эмиэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэ бу ырыаһыкка наһаа наадалаах саха тыла, саха литературата. Ол иһин бу ырыа редакциятыгар иһин бу бастакы ырыаларбын кини редакциялаата диэн. Бу манна биһиэхэ илдьэ суруйбуттар бу Николай ырыаҕа уһуйбут, бу ырыатын чочуйбут дьоҥҥо барҕа махтал диэн суруйаллар хата түбэһэннэрин ыыппыттар. Туох диэбиттэр? Ырыаҕа үөрэппит, уһуйбут дьоҥҥо махтал диэбиттэр. Эйигин үөрэппит дьоно. Бу маны диэбиттэр уонна биһиги лихи 90 эрдэхпитинэ Питергэ үөрэнэ сылдьан эн ырыаларгын үөрэ көтөстөр этибит, эйиэхэ итии истиҥ махтал уонна Дьокуускай куоракка баар дьоҥҥо ымсыырар да этибит бу ытыстарга тутан олорон истэллэригэр диэн суруйабыт. Тинник элбэх киһи этээччи соҕуруу куораттарга наарыйан ырыаҕын истэртибит, спортсменнар буоллун, улахан сбордарга сылдьан наарыйан ырыаҕын истэртибит. Чечня хэритигэ сылдьыбыт уолаттар эн ырыаҕын истэртибит бу сэриигэ сылдьаннар. Дорооболоҥ эдэр сылдьан элбэхтик да ылламмыт, ылламмыт да ыллаабыт да ырыабыт этэ, оҕотох туруйа диэн оччолорго олох олох сааһырбыт киһи суруйбут ырыата буолуо дии саныырым, бэйэбин кытта хаастыы киһи эбит дии көрөммүн сүрдээҕин үөрдүм уонна бүгүҥҥү кэнсиэргэр эйиэхэ итии истиҥ махтал диэн Бүлүүттэн суруйаллар. Бириэмэбит төһө хаалла? Бириэмэбит олор бүттэ, оттон хомойуох иһин кэнсиэртии олоруо этибит, мин ону Николай маны ыыппаккабын түүнү быһадаллар тиэмэтэ. Туох диэн этиэхпин баҕарабын. Аны тын балтараа сылынан мин ырыаны айбытым 30 сыла буолар. Ону онно улахан концерт бэлэхтиибин. Онно бу бу коронавируспут бүттэҕинэ Хатас кулууптара уонна бу управление культуры куорат киинэ. Тэрийиитинэн мин ырыаларбар конкурс буолуохтаах. Дьэ. Ону этиэхпин баҕарабын. Дьонно тоо күрэххэ хайаан даҕаны кыттаарыҥ. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит бэйэҕит дьиэҕититтэн, дьиэҕитигэр олороҥҥут. Билигин бары бастакы эрээккэ олороҕут дии. Бары төлөпүөннээххит, бары маннык фонарикпытын холбоотубут. Тоҕо холбооппут буолуой? Мин били үгүс көлүөнэ ыччат дьэ оскуола бүтэригэр хороҕор олох харах уулаах кытары ыллыыр. Мин бэйэм даҕаны ол ону маннык табаарыстыбыкыта маны олох кустоһо кустоһо маны олох били ытыы сыһа ыллыыр ыллаан бөҕө буоллаары хата. Онон билигин күндү көрөөччү биһиги биэриибит түмүгэр оттон саамай оттон дьэ билигин үгүс киһи баарыҥыттан олох көрдөөн көрдөөн ыйыта-ыйыттан көрдөһөн көрдөһөн ыллаабыт ырыалара Быраһаай оскуолам диэн ырыаны билигин дьэ тэҥҥэ бииргэ ыллахпыт. Григорий Тарский тылларыгар Быраһаай оскуолам. Дьэ. Бүтэһик чуораны тыатан, оскуола дьиэбиттэн тэйдэҕим. Өссө биир үктэли дабайан, олох киэҥ артыгар үктэнним. Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын, көтөмүн мин аласпыттан, аласпыттан. Өйдүүбүн сумкабын сүгэммин, маҥнайгы. киэҥ артыгар атарбыт кырдьаҕас мин эбэм алыгын. Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын көтөбүн мин аласпыттан, аласпыттан. Үтүбүн сибэкки тутурдаах, маҥнайгы чораҥҥа кэлибиппин. Кулгаахпар бу барды ииллэр, маҥнайгы чорааным чугдара. Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын, көтөбүн мин аласпыттан, аласпыттан. Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын, көтөбүн мин аласпыттан, аласпыттан. Ити курдук биһиги быраһаай сквадранынан бүгүҥҥү киһэбитин түмүктүүбүт. Барыгытыгар бииргэ буолгутугар махтал, хас киһи ахсын, киһи аҕыс чаас 4 5 мүнүүтэттэн биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бары да оскуолаларынан аабыттара буолуо уонна үөрэхпит дьыла түмүктэнэн эрэр. Барыгытыгар ситиһиилэри көрсүөххэ диэри. Ыам ыйын сүүрбэһис күнүгэр киэһэ аҕыс чаас 4-5 мүнүүтэҕэ ырыа киэһэтэ онлайн-кэнсиэркэ күүстээх ураты куоластаах эстрада театрын артыыһа Умсуура ыалдьыттыыр. Саха телевидениетыгар ырыа киэһэтин көтүтүмэҥ. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Остановить COVID-19 – ответственность каждого. Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр